ឈ្មោះអឹមសមិនប្រធានក្រុមប្រឹក្សាឃុំត្បែងជួងស្រុកបកាខេត្តពោធិ៍សាត់ខ្ញុំបាទសូមបកស្រាយបំភ្លឺនៅចំណុចដែលលោកអុកមានអតីតមេភូមិចាស់បាននិយាយថាការបោះឆ្នោតមិនត្រឹមត្រូវចឹងមូលហេតុធ្វើឲ្យមានការបោះឆ្នោតនេះគឺមូលហេតុទី1ដោយសារលោកអុកមាន bạn thôi ơi bà chia bờ rót nấu không phun bò lúc bạn sẽ đầy tục chất sầm khăn thì mùi cứ ru rư vô một thôi cam mà sẽ nấu sao phải chúng bò phô mùi đà miên tờ tưng phòng bơ mai phòng buôn mai cho nói tí pi bàn ru rư à kia sắc xa đài lục ốc nhà đốt phốc bàn chui có sang ôi một tay dạ cốm មួយខ្នងពីបន្ទុកប្រវែងប្រាំបួនគុណនឹងដប់ប្រាំបីម៉ែត្រហើយមូលហេតុទីបីយកថវិការបស់ភូមិដែលភូមិភ្នំស្រូវយកទៅចំនួន 800,000 យកទៅចាយដោយបំបត្តិមុខហើយនឹងមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការងារមួយចំនួនដែលរដ្ឋបាលឃុំត្រូវការអញ្ជើញគាត់ ឲ្យ មក ធ្វើ ការ ពេល រាល់ កិច្ច ប្រជុំ ភូមិ សូវ បាន ជើញ មក ទេ គឺ អវត្តមាន ញឹក ញាប់ ដូច្នេះ ហើយ ខ្ញុំ បាន ក្នុង នាម ជា ប្រធាន ក្រុម សាឃុំ ទទួល សំណូម ពរ ពី ប្រជា ពលរដ្ឋ គាត់ បាន ផ្តិត មេដាយ ស្នើ សុំ ឲ្យ ធ្វើ ការ ផ្លាស់ ប្តូរ មី ភូមិ ដូច្នេះ ខ្ញុំ បាន សម្រេច ចិត្ត ប្រជុំ ឯកភាព ផ្ទៃ ក្នុង ក្រុម សាឃុំ hai khiom bat nung thvo phan ka dambei bos chnaot tae mun bos chnaot jeung ti 1 choh krom ka ngie jeung steap stung chreuh reuh paikachun ban 6 neak ban 6 neak hai mun nung bos chnaot jeung ban thvo ka phsop sai yang tolum thlieh kamnot kal bol dichet ning ka bos chnaot ban trom trou pel bos chnaot jeung ban riep chom kanakamaka បោះឆ្នោតហើយយើងមានសញ្ញាឆ្នោតហើយយើងមានហៅថាគណៈកម្មការត្រួតពិនិត្រនៅពេលបោះឆ្នោតដូច្នេះលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតឃើញថាការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងបោះឆ្នោតបាន 235នាក់លើប្រជាពលរដ្ឋរួមក្នុងភូមិ 397នាក់ លទ្ធផល បោះ ឆ្នោត យើង ទទួល បាន ទី 1 បេក្ខជន ទី 1 លោក អុក មាន បាន 98 សំឡេង ទី 2 លោក មឿន ម៉ន បាន 195 សំឡេង ទី 3 លោក ស្រី អាល ស្រី ទទួល បាន 161 សំឡេង បេក្ខជន ទី 4 ឈឹម យត បាន 67 សំឡេង បេក្ខជន ទី 5 អ៊ុំពិសិដ្ឋ បាន 43 សំឡេង បេក្ខជន ទី 6 រុន ចន្ទា បាន 35 សំឡេង អញ្ចឹង លទ្ធផល ទាំង អស់ នេះ នៅ ពេល ដែល បោះ ឆ្នោត ហើយ យើង ធ្វើ ការ ប្រជុំ ប្រកាស ជា បន្ទាន់ ប្រកាស ហើយ ឲ្យ បេក្ខជន ជាប់ ឆ្នោត លេខ 1 លេខ 2 លេខ 3 បាន ន័យ ថា លោក មឿន ម៉ន ទទួល បាន ជា មេ ភូមិ លោក អាល ស្រី ទទួល បាន ជា អនុ ភូមិ និង លោក អុក មាន ទទួល បាន សមាជិក ភូមិ ជំនួយ ការ ភូមិ អញ្ចឹង ឲ្យ បេក្ខជន ទាំង 3 នាក់ នេះ ដើម្បី ធ្វើ ការ បដញ្ញា ចិត្ត នៅ ចំពោះ មុខ ការ រាប់ សន្លឹក ឆ្នោត ចំពោះ មុខ បង ប្អូន ប្រជា ពលរដ្ឋ យើង នៅ កន្លែង ហ្នឹង តែ ម្ដង បាទ អញ្ចឹង គឺ កិច្ច ការ បោះ ឆ្នោត នេះ ខ្ញុំ បាទ សូម បញ្ជាក់ ជូន ថា យើង ធ្វើ ទៅ តាម របៀប ប្រជាធិបតេយ្យ ពិត ប្រាកដ មិន ខ្លាញ់ បន្លំ មិន ដូច ពាក្យ ចោទ ប្រកាន់ របស់ លោក អុក មាន ថា យើង ខុប ខិត ដើម្បី ដក គាត់ ចេញ ពី មេ ភូមិ ទេ អញ្ចឹង ខ្ញុំ បាទ សូម បញ្ជាក់ បន្ថែម ថា ការ បោះ ឆ្នោត នេះ មិន មែន ពាក់ ព័ន្ធ ទៅ ជាមួយ នឹង បាន ក្រី ក្រ ទេ គឺ ពាក់ ព័ន្ធ ទៅ នឹង ប្រជា ពលរដ្ឋ លោក ស្នើ សុំ ដើម្បី ឲ្យ ធ្វើ ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ លោក មេ ភូមិ តែ ម្ដង បាទ អញ្ចឹង សូម
bà chạy chún bà nắng hay xong rùm lực lòng vinh thà quát đà thơ ni hạ bị đối phùm sâu dô đấng ông phí chấp bạp bạn phùm sâu dô đấng phí chấp bạp chân đó là phê dân ban mọi chút khía mà thì chết về phía xa khía đuôi hai nút tớ quát nắng bàn xa rập hiếp chồng phố mục nó chồng phố mục xa rập hồ đồng miến đôi chê chồng phố mục ông phụ chung đài bạn chẳng có thật thú xóa của một hôn ní bất chế tổng bơ rồi bỏ cót cứ khó xuống bất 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 mệt mà giang tiết chẳng bố tha chọt bà can thả bỏ xe nọt sẵn sẵn ní cứ mình mệt tề cái rõi bí thật thú bàn xe nông bố phát đất mệt đáy bí chế bỏ rốt dạy bê bà hà chế bây khai mà dạy bê bà hà chế bây khai khi nhóm dô mò bà chà ná hay chạy thua ca cho mùi cót hay mùi tiết nâu bê lại chất ngay bỏ xe nọt bà hà chế bây thay khi nhóm tổ tiết góp tổ, khi nhóm tổ này nóm quát rồi hốt đo quát, rồi nôm bố ở khi nhóm chui quát tiết vâng thà, đồng bây chui bán tổ là khu này, băng chui khu này thư mít ôi bóng bôn vì chìa bò rốt xả lãnh tốt vì bò xả nọ đòi hả anh ấy khi nhóm mang bạp tổ nôm tiết tiết bà priếp thiếp ca bò xả nọ ní xâm lên rồi bò quát cư bây dân kết tấu bàn cao sắp phẩm bay xùm lên lỡ pi rồi xàm sắp rạm nó hẳn là xùm lên gom trô bỏ quát hãy xùm rạp lột mươn món đã chọp chìa bà thiên phu mấn cứ mà rối cao sắp rạm lỡ pi rồi xàm sắp rạm xùm lên hãy tì bay đứa chìa xà mai chức mà rối học sắp muối lỡ pi rồi xàm rạm rừng nắng nhóm tật tùa cả môn móc nhóm dây chân này thả cho tật thoa nó mà rùa lâu mẹ thơ nắng ba nó hở hai cao mó khang mình tì nắng quật dây vì vì thi cả thơ bàn cây co nắng bà cứ nhóm vô lần thả bị môn móc nhóm dây khẩu bà chẳng á mà cả bị môn móc nhóm dây khẩu vì nịt tê vì thi cao ấy nhóm mọt lần chẳng cam vì thi bàn cây co nắng nhóm mặt bàn tròn cắt nhóm mặt lần mà chẳng nhóm sao thì ta nhóm khâu thì cho thành công hãy cho mối tiếp đây là cung vậy thằng cả bắt nó chơi rơm bên cung lục cung từ tua rơm khi bạn chụp được thua ta bị chả cả tới được hết và anh ông ta mà tê phải nhóm bị chỉ cả bớt cầm tay còi mó còi lũ ai và khai quật dưới bàn bình vô và chẳng tốt nhóm vô cho ba và thà rừng đang quê xóm xa bài tạm cho bà bài bà chẳng á bà chẳng hạn năng nhóm tìm môn mắc nhóm mắt đắng có nhóm kết thạc khẩu đài rừng cụ rừng ấy nắng mà rừng đi tê vị thí bỏ khôn mắng nhóm mắt đắng tê chẳng hạn năng nhóm tật thạc nhóm khẩu bà này cục nhóm mắt đắng tìm đi tê vị thí chẳng nhóm có xong ô côn là bà khai là thân ạ đặc nôm cổ tầng ó đại quát bàn tình dô này nôm nhóm bà nhóm dô tìm đi tê vị thí ở nắng chẳng nhóm xong thả rừng nắng nhóm dễ khâu bà nhóm dễ khâu chẳng nhóm xong tù hay đo là nạp bạc chi chốn còn nhóm xong tù đại mà thả đất nôm thẳng ọc